So far, sila itidigdig akin yung talaga di motive behind the killing. Saan yung kataywan iti pagtaingan iti biktima? Ket ita na kailanatan nga pinaltugan iti maysa nga lalaki. Tambok. Siya lang naman sa awag mo. Bulan iti Marso, may kadwapulo iti mabilang iti daytoy metlay nga tawen. Napasag iti maysa a lalaki, ditoy mismo a dati a public market ti Ili a Santa Maria. Ang managan iti Darwin Bonita Ikablas, 36 iti tawen na. Awanan ti asawa ken trabaho nga agnay iti barangay Poblasyon Norte iti metlang natakamat nga Ili. Sigun ti investigasyon dagiti otoridad iti Philippine National Police ti Ili a Santa Maria. Napandimatang iti biktima ani Bonita iti Yelo ken Biscrager iti maysa nga sari-sari store. Saan nga kadaywan iti pagtaingan iti biktima? Ket titan na kailat-latan nga pinaltugon iti maysa nga lalaki. Kalpasan na ket titan at tinurongdan iti agpamyanan a direksyon. Iti nainget ti investigasyon nga isay-sayangkat iti dayta nga gundaway. Awan pa lang iti pampalapatan. Dagiti kapulisan no anya nga rason no apay nga pinatay iti suspect iti biktima. Nakasurat nga rod iti blatter page 400. Ken addan iti blatter entry iti daytoy nga kaso. Iti 1474 nga pinirmaan iti agdama nga chief of police iti natakamat nga Ili ani police inspector Andrew Rabang. Iti agtultuloy nga nainget ng investigasyon iti kaming iti otoridad. Babaeng kadagiti nagtestigo. Nabigbig itinagan iti suspect nga lalaki amanagan iti Michelle Guillermo at daan tinananay nga tawen. Karobamet lang iti biktima ani Bonita. Segun ken ni Police Inspector Andrew Rabang agdama nga COP iti dayta nga kanito. May nga tawag manipod ken ti may nga concerned citizen. Iti timawag iti opisina da. Tapno ipakammo nga adda pamaltog iti natakamat a lugar. Based di siya follow-up investigation tayo. Iti Kalman. Na-identify tayo met dito suspected. So di ay kendagi siya possible witnesses nalaan damit iti statements na. 12 o'clock PM naka-receive tayo ti tawag. So yun na pang kami nag-responde di ay. Pagdanon mi di jay, nakita mi di jay nakandosay di jay nga di jay biktima nga ni Darwin nga Bonita. So di digdig apin mi nun nga talaga ti motive behind the killing. Sigun pa'y tinatakamat ng opisyal, ti panakipatpatangda kadagiti kaming iti pamilya iti biktima, awan kanmet ti maibagada nga susit, iti nagbaitan iti biktima ani Bonita, ken ti suspect ani Guillermo. Dita adakkel nga kapanunutan dagiti kaming iti pamilya ni Bonita, ken kapulisan no anya arason, ti panangpapatay ni Guillermo ken ni Bonita. Based DJ na recover mi, DJ ti autopsy DJ biktima, naka-extract da iti mesa nga islag nga undetermined type of caliber ti paltog. So data ti ipaminto isubmit ti PNP Crime Lab. Based di siya initial interview mi kanyada iti Kalman, awang paymet lang iti may disclose da nga naibagbaga di siya biktima. Ngayon, so din baga mi iti Kalman, nagkandak kami to iti follow-up interview kanyada. Tapno ma-establish tayo nga talaga iti motibo iti panakatay iti victim. So dito tayo iti kuwain tayo, ipalpalop tayo ng investigaran, daman iti pasible nga handa nagkinkinawatan dagito lately. Ngayon since nga dito possible nga dito suspect nga in bagada, meten hantay may ma-certain dito area, so tayo iti ipalpalop. Nagturong iti grupo iti police files iti pagtaingan ni Bonita, amanagan iti Rolando Bonita, dita nga nakunana, nga nakangig iti maysa nga putok iti paltog, ngem saan namet nga pagarupen, nga ti putot na iti napaltugan, nakiktot lang isunan, idinta na panda imbaga, nga jay anaknan, iti napaltugan. Lawak ng mga quarter to 12, 11:30 kasi ay. Mahangog mag-expectar nga ata putot ko titiras siya eh. Kinuha mo lang ko ba, di timaraya kasi gida. Awamot tinangagriri, jala putok tinangag ko ay. Awamot tambok. Kasi alam naman sa awamot.
Nagsagrap nga rod iti maysa nga tiro ni Bonita nga nakatiruan ti aking kanigid nga pingping na. Iti saan pa'y amabigbig noan niya nga klase a paltog kadagita a gundaway. Saan pa'y lang nasarakan iti maitutudo a sospek ani Guillermo. Di expectar nga ron, di makita pakasta ka doon, kumusyon ta, siyempre doon tinatawag pakasta. Di bagada mo ito nga ubing ko tinapaltogan. Suspect lang nga diya. Yung talaga tilid kasi diya yung talaga. Iti pinagsubli ti police files, asino kadi iti intay makapatpatang maipapantin dito nga kaso at kadi iti intay makasarsarita ang makatulong iti dito nga kaso apan nakapapatay ni Bonita. Intay amwen iti pinagsubli ti police files.